Социал машанехь нохчийн куьйгалхочун Кадыров Рамзана шен, шайн накъостийн цӀарах аккаунташ схьа а йиллина, зудаберашка совнах мел дерг язден стаг лохуш гӀо дехна Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думан депутато Делимханов Адама. Нохчийн маттахь кхайкхам беш Делимхановс дӀаяздина видео хӀоттийна шен Инстаграмерчу пенан тӀехь ши де хьалха. Инстаграмехь цхьа шайтӀа ду, вайн паччахь Кадыров Рамзана, сан, вежарийн цӀарах мехкаршка, зударшка осал мел дерг яздеш. Дала мукъалахь, и шайтӀа схьа а карор ду, вайна хьалха дӀа а хӀоттор ду. Бутт бу оха и лоьху. Дехар ду шуьга, жимма а шайн шеко елахь, тхуна накъосталла дахьара аша и шайтӀа схьалохуш, карош. Социал машанашкахь ледара, осал хӀуманаш мел яздечаьрга дӀабоху, шаьш лелочух жоп дала дезар ду шу. Ахмат сила, Аллаху акбар, аьлла дерзийна шен къамел Делимханов Адама. Федерал антимонопола, Роспотребнадзора говзанчаш цхьаьна Нохчийчоьнан прокуратуро талламаш дӀахьош бу махкахь сурсатийн мехаш тӀетоьхне хьовсуш. Республикан урхалхочо тӀедилларца болийна Нохчийчуьрчу базаршкахь, туьканашкахь талламан барамаш. Прокуратуран пресс-гӀуллакхоша дӀахьедарца, Беркат базаран дозан тӀехь динчу зерашца мехаш хьаладаьхна меттиг хаабелла бац. Цу кепара рейдаш дӀахьош ю кӀошташкахь. Нагахь санна базарахь я туьканахь эшам бина аьлла хетачу бахархойн таро ю прокуратуре хаам дӀакхачо, шаьш зуьйр ду гӀуллакх аьлла Нохчийчуьрчу прокуратуро бинчу хаам тӀехь. Къилба ХӀирийчоьнна, ГӀалгӀайчоьнна юккъерчу Чермен постехь 29 шо долу ГӀалгӀайчуьра вахархо лаьцна курхаллаш лелийна ву аьлла шеконаш кхоллаелла. Федералан лехамашкахь хилла иза. Къилбаседа Кавказ федерал гонашкарчу оператив тобанан контролехь латтош ю Чермен пост аьлла билгалдоккхуш, Кавказ.Реалии портале бина и хаам республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Бутт хан хилла каравеннарг Ӏедалхойх лечкъаш лела. Чиллан баттахь Москварчу кхело бехк-зуламан гӀуллакх диллина хилла цунна дуьхьал. ТӀаьххьарчу цхьана дийнахь буса Оьрсийчохь коронавирусан ун даьлла аьлла билгалваьккхина 71 вахархо, уьш берш Москван бахархой бу. Роспотребнадзоро яздарца, тӀаьххьарчу шина кӀиран чохь коронавирусан эпидеми яьржинчу пачхьалкхашкара цӀа баьхкина бу уьш. Верриг Оьрсийчохь ун хьакхаделла ву 438 стаг, гӀоле хилла Москвахь цхьанна. Лазар даьржичхьана 17 вахархо ву дарбан хӀусамера араваьккхина, царех 14 Оьрсийчуьра ву, шиъ Китайн вахархо, цхьаъ Италера. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.